Shalom ras mejuah-juah man kita kerina Mamre. I bas paksa enda sipinangken ka ea Mamreta, i bas tanggal 10 seh 16 Mei 2020. I bas paksa si genduari, PMK ea Mamreta silaksanaken secara online denga. Maka, i bas paksa enda selaku penanggung jawab, ianggapken ras Abang Bapa Pendeta Tarigan selaku moderator, kami pertua Bapa Ariana, janah si baba bimbingen kari arah pendetata, Pendeta Anton Krian. I bas paksa enda ogen i bas bimbingen ea Mamreta, ibuat i bas Imamat 18 ayat 24 seh 30, temana iungkapken sirami perbahanen si melket. Tujun gelah Mamre meteh maka ciga ate Tuhan perbahanen si melket erkiteken Dibata pe badia, ras nambahi si ngena ate Dibata, e me lagu langkah si bersih. Metode si ilaksanaken e bahken metode diskusi. E maka, gundari radu ras kita rende i bas Kitab Ende nomor 181, bait si pemena saja, Si Gedang Gelang Geluhku. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si i Surga, bujur sietehken kami man baNdu Tuhan, uga kami pulung anak-anakNdu i rumahNdu enda, ate kami ungkapken benaken PA Mamre kami. Tuhan, reh Kam ku tengah-tengah kami, ajarindu kami, gelah kai si ate kami sidiskusiken kami bas wari enda, banci idalanken kami, banci erguna bagi kemulian gelarNdu saja. Tek kami, Tuhan, i bas pengajarenNdu, gelah kai si idiskusiken kami, si e kerina banci idalanken kami bas kegeluhen kami tep-tep wari. Reh dage Kam, Tuhan, sebab tek kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Untuk selanjutnya, serahken kami man aras kami, Abang Bapak Meta Tarigan, gelah banci iturikenndu pengejapen kerna bahan diskusita bas wari enda. Pertama-tama pe, kataken kami bujur, ja i bas berngi enda maka kita banci pulung kerina Mamre-Mamre Runggun Semarang enda, maka ope langa siterusken enda, lebih baikna kubacaken lebe emkapken ogenta i bas berngi enda nari, terbuat i bas Imamat 18 ayat 24 seh 30, nina bagenda. Ola ipemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih enda, sebab bage me perbahanen kalak perbegu si erbahanca ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu, janah ia ipelawes Tuhan, gelah banci kam bengket. Erbahanca maka taneh e la bersih, e maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahkenNa taneh e bangsa si tading i je. Ilakokenna kerina perbahanen si ciga ate e, e maka negeri e lanai bersih. Tapi kam la banci bage, kerina kam subuk kalak Israel ntah pe kalak asing, arus make undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage maka la kam iutahken taneh e, bagi iutahkenna kalak perbegu si nganisa ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate lanai ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu. Ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu." Sibaren bacanta i bas Imamat 18 ayat 24 seh 30 ndai. Maka i jenda aku kuturiken sitik pengejapenku kerna ogen ndai, bage pe ntah pe kerna tujuan tanda, tujuan gelah Mamre meteh maka ciga ate Tuhan perbahan si melket erkiteken Dibata e badia. Jadi, i jenda Tuhan Dibata ngatakenca maka kita ula ndahiken dahin si melket, si lanai ate Tuhan Dibata. Contohna ndai, si nandai bas bacanta ndai, jenda ula ernarkoba, fresek, erlua-lua, pe remang-remang, judi, bage pe ras si debanna. Jadi, pengejapenku i bas tema-tema ndai si pernah si kudalani, mungkin enda misalken enda pengejapen ntah pe kesaksian, emkapken si enggo pernah kudalani erjudi. Jadi, erjudi enda ningen enggo sieteh kai judi. Adi judi enda emkapken kita selalu mengharapken menang, ras kita mekisah erdahin. Jadi pemalas kita sebagai la ngena ate Tuhan Dibata. Jadi, mbarenda pe aku rusur ka me bersungut-sungut, kurang bersyukur man Tuhan Dibata, kai si enggo iberekenNa. Jadi, si enda ka kuukuri, maka gundari ukur-ukuri kal si enggo lewat e, la kepeken lit ulihna. Artina, adi bagi judi ndai, enggo jadi kita pemalas, adi bagi ersungut-sungut pe kita rusur, labo kari artina. E maka, separe pasal enda gundari, i bas sada masa, ya, aku, ya, artina rusur ku gereja, rusur ikut mbuat bagin i bas gereja si ngena ate Dibata. Jadi, kai-kai pe si kegiaten i bas gereja enda, aku rusur ikut mengaktifken diri, dengan adana rusur pulung ntah pe aktif i bas gereja enda, lanai ka aku bersungut-sungut, tapi nyatana Ketenangan e lit i bas aku, ketimbang mbarenda rusur isungut-sungut, e la lit ketenangan. Adi gundari, kai si litna si kusyukuri, e kataken e. Bage nge rencana Dibata, bage bas ukurku rusur, e maka kai pe gundari si rehna man bangku, aku tetap bersyukur man Dibata. Jadi intina, senina Mamre, gelahna banci kita ngaloken si ngena ate Tuhan Dibata, tetaplah kita erkemalangen man Dibata, bage ka pe kita rajin membaca firman Tuhan. Aku dah dulu labo gedang sangkal negen pegejapen, bage saja, bujur. Maka, rende kita, sebab rendenta nomor 309. Bujur isehken kami man naras sabang kami, Bapak Pendeta Tarigan, si enggo mereken pegejapen. Kerna pegejapen enda mungkin banci jadi semacam pelajaran man kita, kerna kai si enggo iberikenndu. Tambah si e mungkin kari bas lebih dalam, banci kari ipaparken lebih jauh arah pendetata, e maka selanjutnya serahken kami man pendeta kami, gelah banci berekenndu pendalamen bas bimbingenta. Bujur. Bujur man moderator, Pertua Bapak Ariana, bage pe man kam naras kami si enggo mereken sada pengejapen. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kitab Imamat enda, Imamat 18 ayat 24 seh ku ayat 30, mari sidalami lebe konteksna, konteks si muncul, maka bimbingen enda, bahan enda ngangkatken ayat Imamat 18 ayat 24 seh ku ayat 30. Si pertama e maka, selaku umat Dibata, bangsa Israel enda ituntut segelah ia banci hidup alu badia. Artina badia i jenda dalam bahasa Indonesia e maka kudus. Erkiteken bas konteks si enda, kerina kegeluhen aspek kehidupan bangsa Israel harus nge sesuai ras kerna bagi si arapken, bagi si ngena ate Tuhan. Enda kari banci kari sioge mulai ayat 4 seh ku ayat 5. Ras pengaturen kerina i bas aspek kegeluhen bangsa Israel enda erkiteken perdalanen bangsa Israel berkat atena ku taneh perjanjian, e maka taneh Kanaan, si notabene i bas taneh Kanaan enda, penduduk aslina lit kebiasaan-kebiasaan e si berbeda ras si niarapken Tuhan. Artina je, penduduk-penduduk Kanaan enda ia geluhna e maka kegeluhen si la badia, kegeluhen si ciga ate Dibata. Sebab i jenda bangsa-bangsa, penduduk kalak Kanaan enda, ia kegeluhenna enda kegeluhen si istilah si genduari pe ngatakensa, kegeluhen doni enda ilakokenna. Banci ia la setia i bas perjabunna, bage pe ilakokenna hal-hal si la mehuli. Artina leben mekap Dibata mereken sada pandangen ia, sada aturen man bangsa Israel, segelah kari enggo ia seh i jah, tetap iingetna denga kai si iperentahken Dibata man bana. Peraturan-peraturan khusus e mengenai soal kekudusen, terkhusus kerna kekudusen jabu i jenda, itekanken Dibata enda i bas perikop enda. Larangan bagi pria ntah pe dilaki i bas kalak Israel enda untuk hidup tidak kudus. Jadi i jenda konteksna makana bagi ayat 22, ola lit dilaki ersada kula ras dilaki, ciga ate Dibata si bage. Ola lit dilaki ntah diberu ersada kula ras asuh-asuhen. Artina bahwa perilaku-perilaku seks yang menyimpang i je ituriken Dibata man bangsa Israel segelah kari ia membentuk pola pikir ras karakterna i je, ula kari seh ia ku bas ingan si enggo ipadanken Dibata, terpengaruh ia ras situasi bage pe perilaku kalak si deban. Artina leben me kap ia ipagari alu aturan-aturan. Makana nina labo perlu ibahanndu hal si bage bagi si ituriken mulai ayat 22 seh ku ayat 23. E si pertama. Si peduaken, larangen ngelakoken hal-hal si erbansa ciga ate Dibata, e me kap soal kerna menduakan Tuhan. E ayat 21. Ola sada pe endesken anak-anakndu guna ipersembahken man dewa Molek nina, artina e enggo ia ngelakoken hal yang tidak baik i bas lebe-lebe Dibata. Jangan ada Allah lain di hadapanku, e me kap bas aturan perintah Tuhan. Jadi, man banta senina-senina Mamre, kai si banci irelevansiken bas kegeluhen rikutken ras kerna bimbingen PA-ta, memang situasi genduari enda, tantangan genduari enda bas doni enda, artina bahwa begitu banyak genduari enda perilaku-perilaku yang menyimpang, termasuk me kap kerna perilaku ntah pe tindakan yang dilakukan oleh orang lain yang merasa ketidakpuasan terhadap sesuatu hal yang normal, begitu. Artina bahwa bagi ndai enggo icontohken bas buku bimbingenta narkoba, free sex, ras si debanna bagi. Artina bahwa iperentahken Dibata me kap kita selaku kita umat pilihan Tuhan, makana gelah perilaku kegeluhenta enda kudus. Terkhusus i je kaitenna ras kerna perilaku kekudusan perjabun. Bas PA Moria pe temana hampir serupa dengan si enda. Jadi, man banta senina-senina Mamre, mungkin saja adi kita enggo berpikir secara rasional, berpikir dewasa, kita banci ngatakenca makana, "Ih, kai ka kin manfaatna narkoba enda? Kai ka kin manfaatna?" Adi kita berperilaku bahwa kita sudah dewasa secara karakter berpikir. Tapi lit hal-hal si mungkin saja erkiteken kerna dampak kegeluhen, artina kita tergiur dengan sesuatu hal yang menguntungkan, misalnya, menguntungkan. Terlebih bas situasi pandemi enda, situasi ekonomi yang sungguh kacau, artina kalak berpikir secara negatif, secara instan bahwa apa yang harus dia lakukan untuk mengatasi persoalan ekonomi, makana lit kari pengajuk bas kalak-kalak si deban ngatakenca, "Adi bage, bage saja, adi ateta gelah pedas ndatken sen, gua kapndu adi kita bisnis narkoba," misalna bage. La gia kita sebagai pelaku yang pertama, tapi terkadang kita bisa menjadi orang yang terlibat di dalamnya. Artina e maksudta ngatakenca bahwa adi kelakuan ntah pe tindakan si ibahan manusia i bas jaman si genduari enda di luar dari akal sehat pemikiran. E maka i bas bahan PA Mamre sekalenda, ipersingeti kita mulihi gelah ula kita banci ndabuh ku bas sada ajukan ntah pe kita terlibat i bas. Sebabna si hal si bagenda enggo tangkas ndai enggo ituriken bas Kitab Imamat, ciga ate Dibata hal si bagenda. Makana melala genduari enda, adi siidah berita bas media massa ntah pe media elektronik bagi, melala genduari enda seorang suami yang tega menjual anaknya, seorang suami yang lebih, apa, karena pengaruh ekonomi, enggo ka ia menjadi orang yang terlibat dalam kelimpahan seks bagi si deban. Jadi artina kita ngatakensa bahwa ula siakap erkiteken situasi kegeluhenta, erkiteken impitan ekonomi ras debanna kerinana, maka kita enda pe harus kita punya nilai-nilai yang berharga kita i lebe-lebe Dibata. I bas uga pe situasi si igejapken kita, si desken e man Tuhan segelah kita banci ngejapken kerna perkuah ate Tuhan, la kita masuk ku bas kerna sesuatu hal si la ngena ate Dibata. Jadi melala siidah konteksna, maka i jenda kita selaku Mamre, anak-anak Dibata enda, idilo kita segelah kita tetap waspada, berjaga-jaga erkiteken perilaku kehidupan. Banci saja kita sebagai Mamre, metenget kita hal si bage. Tapi ula kita lupa bahwa kita sebagai Mamre, sebagai imam i tengah-tengah jabu, labo ngenca dirinta ngenca siukurken, tapi ikut ras jabuta, bage pe bas kelewetta banci kita jadi usihen. Artina ngatakensa makana, kita pe perlu sijaga kal, sibereken edukasi kerohanian man isi jabuta, man ndeharata, man anak-anakta, soal kerna hal si jadi topik i bas kerna bahan PA Mamreta i bas wari si sendah. Erkiteken konteks genduari enda melala kal kalak erbahanca perilaku-perilaku yang menyimpang e, bage pe contohna ndai enggo ikataken bas buku bimbingan Mamre, narkoba, perisek, ras lain si debanna erkiteken kai, erkiteken anak jabuta ntah pe situasi keluargata e la menganggap bahwa keluarga itu bisa menjadi pemberi sebuah ketenangan i bas jabu bage. Makana ia berkerumun ia, idaramina mekap solusi, idaramina mekap teman si banci mengerti ia. Makana jumpa ia teman si memang tuhu-tuhu menyimpang kelakuanna, akhirna ngajuk ia segelah anak jabuta, anggota keluargata, ngikut bagi si ilakokenna. Makana ada dua hal i bas bahan e si banci sibahan kerna poin pengkenaina. Si pertama e mekap Mamre e sendiri, ras si peduaken e mekap keluarga Mamre e. Makana perlu kita mengantisipasi dunia modern, dunia teknologi, dunia revolusi industri 4.0 nina genduari semakin memudahkan orang untuk terjadi penyimpangan perilaku-perilaku kehidupan. Makana kita selaku Mamre harus kita metenget, lebe kita mereken sada edukasi, mereken pandangan, mereken firman Tuhan secara khusus man dirinta, man anak jabuta, man keluargata, bagi si ibahan Dibata man bangsa Israel sope langa ia masuk bas taneh Kanaan. Iberekenna lebe sada aturen, sada edukasi man bangsa Israel, segelah bangsa Israel enda la ia terjerumus i bas kai si ilakoken kalak si notabene e si la ngena ate Dibata. E jadi sada poin man banta i bas PA Mamre i bas wari si sendah. Ras sada nari, perlu sieteh makana i bas kondisi genduari enda, bagi si ikataken bas Kitab Imamat enda, "Patuhlah man perentah-perentahku, ola usih perbahan kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipelmelkenndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu." I bas ayat 30. Artina iulihi Dibata mekap kerna kai si jadi penekanen i bas kerna aturen enda. Adi genduari memang labo Dibata ngerana e kempak kita secara personal, tapi arah kerina pemberita-pemberita si meriah i bas kerina dahin-dahin kegiatan gereja ipersingeti kita mulihi. Makana segelah kita ula kita terjerumus hal si la ngena ate Dibata, maka leben kita metenget i bas kerna pengajaren e, si lakoken pengajaren enda, maka tetap kita ipasu-pasu Dibata i bas kegeluhenta. Baik dengan alasan apapun. E me sidah rusur adi lit sangana kalak si tangkap polisi erkiteken perbuatan kriminal, apa alasan saudara melakukan ini, apa alasan saudara untuk berbuat seperti ini. Melala persentasena ngatakensa karena himpitan ekonomi, Pak, karena begini, karena begini, begini. Bas Dibata la lit alasan soal karena himpitan ekonomi, karena perasaan yang tidak enak, tidak ada teman curhat, tidak ada yang mau mendengarkan saya, saya hidup seorang menjadi pembelaan kita kempak Dibata. Erkiteken enggo ipersingeti kita makana kegeluhenta enda harus mekap kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Kekudusen kegeluhenta, kekudusen kegeluhen jabuta enda bagi si ngena ate Tuhan. Jadi catatan penting man banta, makana adi kita setia i bas kerina dampar kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan, maka Dibata pe setia tetap Ia masu-masu kegeluhen kalak si ngergaken kerna kegeluhenna, sebab kegeluhen e mekap kerna bekas pemasu-masu Dibata. Enda kuakap sada si jadi bimbingen man banta kerina kita Mamre, i bas bahanta enda ipersingeti kita secara tegas i jenda, segelah kita pe ngatoken kegeluhenta, amin gia kita i bas paksa genduari enda pe, ntah sa lit kita si enggo terlibat i bas kerna poin-poin si ituriken enda, tadingkenlah e kerina, mindolah kita, erpengendes kita man Tuhan, mindo kita pengalemi dosa, tadingken e sebab ciga ate Dibata hal si enggo ituriken ndai soal kerna perbahanen kegeluhen si melket. Enda kuakap jadi sada bimbingen man banta, iuliken kami ku moderator. Bujur. Bujur, ntah man Pendeta si enggo mereken bimbingen i bas PA Mamreta, genduari seh paksana kita masuk ku mereken persembahen, jadi bagi si sangana genduari silaksanaken persembahen tetap silaksanaken secara online, janah pengarapen kami gelah ula lupa kita ngisi Google Formta. E maka i bas ngendesken persembahen enda, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, bait si pemena saja. Gundari seh me paksana kita masuk ku bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Mungkin i bas tuan rumah nari, bas Sabang, mungkin lit si atendu i bas baba i bas pertoton syafaat, Pak. Pertama lebe, bahkan ibereken Dibata kesehatan, kesehatan keluarga, bage pe anak si ndauh ras kami tadi, gelah ibereken kesehatan, bage pe mami i Medan, si enggo umurna enggo 76, gelah ibere Dibata kesehatan. Bage pe persekolahan anak, enda kebetulan ka si muda masuk SMP. Jadi kudoaken gelah kerina banci erdalan alu mehuli, maka pe bas genduari. Bujur. Bujur, mungkin selanjutnya iberikan kami man pendeta kami. Mari dage, senina-senina Mamre, mari sipugen ukurta i bas pertoton syafaat ras persembahen enda, mari ras kita ertoto. Ipuji dingen isembah kami Kam, o Tuhan, si dem alu kuasa ras keleng ateNdu, si ngarak-ngarak kegeluhen kami kalak si erkiniteken man baNdu. Bapa i Surga, bujur Tuhan, iberekenNdu kesempaten man kami kerinana, i bas kami ngelakoken PA Mamre i bas wari si sendah. Amin gia situasi i bas genduari enda, pandemik enda, maka labo kami banci jumpa pulung ras-ras, tapi labo e erbansa Tuhan, erkiteken situasi pandemik enda, maka kami labo muji gelarNdu, ngorati kerna kataNdu. Salah sada bagin si enggo ibahan kami mekap i bas kerna canggihna teknologi i bas zaman genduari enda, tetap kami erbahan persekutuan PA Mamre i bas kerna virtual enda. Bapa i Surga, maka terlebih pe igejapken kami keleng atendu, kempak keluarga naras diaken Bapa Meta Tarigan, maka i bas kesempaten enda kekelengen kami enda enggo banci jadi penanggung jawab i bas PA Mamre si ilakoken enda, maka arah tayangen i bas konten video enda pe, senina-senina Mamre si deban si ringan i jabuna sekalak-sekalak pe, banci Tuhan ersada kerinana i bas muji gelarNdu ngelakoken PA enda. Maka kami pe ertoto kempak jabu kekelengen kami enda pe tetap Tuhan si mereken kesehaten ku tengah-tengah jabuna, terkhusus i bas situasi si genduari enda pe. Marakna erkiteken pandemi COVID-19 enda, tetap Tuhan si njaga dingen kawali kekelengen kami enda sada jabu. Tetap Tuhan si mereken kesehaten kekelengen kami. Bage pe situasi enda, tetap Tuhan si mereken pasu-pasu i bas kerna pendahin bapa ras nande i tengah-tengah jabu, arah e kerina malerna pasu-pasu Tuhan. Ertoto kami Tuhan kerna anak-anak si iberin Kam ku tengah-tengah jabu, bage pe anak si ndauh tading erkiteken pendahin pe Meta, Beru Tarigan, tetap Tuhan si ngkelengi ia, jaga dingen kawali ia Tuhan, i bas ia ndahiken dahinna pe i bas paksa genduari enda, tetap Tuhan si mereken pemeteh, hikmat ras kebijaksanaan, lako tetap ia banci njagai kesehatenna, keleng ate Tuhan igejapkenna i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami kerna anak-anak i tengah jabu i bas paksa persekolahen pe. Situasi paksa genduari enda tetap Tuhan si mereken man bana ukur tetap Tuhan erlajar, baik erlajar i bas sistem si ibahan sekolah bage pe erlajar secara mandiri, Tuhan si mereken hikmat dingen pemeteh. Bage pe kerna anak si nguda, Deren, i bas tahun enda pe Tuhan, erkiteken i bas kenaiken tingkatan sekolah i bas SMP, maka tetap Tuhan si mereken pasu-pasu dingen Tuhan si mereken hikmat kepentaren man bana. Ertoto kami kerna orang tua, orang tua si ndauh tading, i ja kekelengen kami orang tua arah tengah-tengah jabu, keluarga Bapa Meta enda, tetap Tuhan si mereken pasu-pasu man Ibu Meta si tading i kuta i bas kerna kegeluhenna pe, umur si enggo lansia, sai lit Tuhan, tetap keleng ate Tuhan si mereken kesehaten man kekelengen kami enda. Bapa i Surga, ertoto kami man jemaatNdu kerinana. Senina-senina Mamre kami, Tuhan, i ja pe ringan, terkhusus i bas GBKP Mamre, GBKP Runggun Semarang enda. Tetap Tuhan si mereken kesehaten i bas kerna pendahin situasi si genduari enda pe, Tuhan si mereken pasu-pasu. Ertoto kami arah pendahin, arah usaha si ibahan pe, kerina malerna pasu-pasu Tuhan igejapken i tengah-tengah jabu, kerina ngawani perpulungenndu enda. Ertoto kami, Tuhan, man pemimpin bangsa ras negara kami enda, ibereken Kam gegeh dingen kengasupen. Segelah banci, Tuhan, arah toto kerina masyarakat i bas negara kami enda pe, pandemi enda cepat berakhir, Tuhan. Banci kami beraktivitas seperti biasanya. Kerina enda arah kuasaNdu jine, Tuhan, si banci mengubah situasi pandemi enda menjadi situasi normal. Makana erpengarapen kami man baNdu, Bapa, alu kuasaNdu tetap Tuhan si mereken hikmat man pemimpin bangsa kami enda. Bage pe kerina, Tuhan, anak-anak i bas tengah-tengah jabu ngawani perpulungenndu, iberekenndu kesehaten dingen kepentaren. I ja Tuhan si ngkelengi ia, si banci mereken, Tuhan, perukuren secara dewasa. Bage pe kekelengen kami anak-anak tengah jabundu, si bas paksa genduari enda erkiteken umur si enggo mencukupi, si bas paksa genduari enda ndarami teman geluhna, alu kuasa Tuhan, si banci pejumpaken alu mehuli, segelah kerina pe, Tuhan, jadi sada Keriahen i tengah-tengah jabu ipersada Tuhan i bas keleng atendu. Bage pe Bapa i Surga, persembahen si enggo ipepulung kami, aloken persembahen kami enda jadi persembahen si mehuli si ngena iakap Kam. Ajarindu kami, makeken ulih kerina pasu-pasundu ku bas kegeluhen kami, janah ipakeken kami segelah kami banci jadi pasu-pasu ku sekelewen kami. Alemindu salah dosa kami, Bapa, erpengendes kami man baNdu, i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, si ngajari kita i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh kinirajanNdu, selanen peraten i bas doni bagi i Surga. Bereken man kami nang cukup bas wari si enda, alemindu salah kami, bagi min kami salah kalak man kami. Ola min kami baba bas percuban, tapi babilah kami bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur iulihken kami ku moderator. Bujur, tema berita nggo jadi si penting si ngerti kami sekenari, maka tema berita enda silaksanaken i bas wari Sabtu, sibenaken mulai jam 7.30 seh asa jam 9 berngi, e maka kari rabu ras-ras kita buat bagin i bas bereken pegejapen ntah pe tanggapen i bas diskusita gelah reh perianan. E maka bujur tengah kami man tuan rumah, man pendeta kami, ras sehat-sehat kita kerina, bujur ras mejuah-juah.